khurumba thole lai khurumba silao abo ta dine abo nang yaw de su itom da khurumge ngasi di isai du chaktok ke he taibang bu sembiri ba ishor akhoi gi bobo ima baba nanau mabok baba chau mama ton baba ton akhoi maya adagi aishu nahan biganuko nungai ai pa pinabiuko he ishor kurum jari he ishor aidi karisu kangriba angangi aibu lairi haihanbiyu ima babagi seba tauduna ima babagi laman kokjage kari hairaga isho nana pengadage haibasu khangjadi nasabu thaujan biu he isho thaujan biu he isho loire like pathoga maboi chalage uka bise onthong na tangkhe da kisi da bulu pamarapo tangkhe yin thoki bidanga se thungmu thungna roine makoi ba du bo matam phadabane matam se ayore mabo changlo lao mabo kinjang thong ya isa bo ai khoi yen sang saning rene chaningi mabo thamse manbiga ukabiga nga taw masu yongcha sinju yauri as adu yam hauni mabo ai dinga chaina mabo kinjang munam tabada lai pa baga amata changra pone nangi sibo oibero kalino isana saningi babo ai di mabo manam nusiba ensang ama hekte orsu yai nga se sumule hoida ima hona kari gi sai sai kam loidage mabo ba chaudi office tagi halakti pung kya targe am tingo hoi mabo pung tare tare ai ma ari ti thengi dana office ki thabak silamgani aduna nei mabo loise nangin sangpu ko ima ga baba ga ki siyawr bani aduga ne chi yengoi tingo sinane abu ki da khara thinbiram hoi mabo ba chaula male gari ma khon se akhoi ki nei mabo ai chalage abu ki insang che ai premage ko hoi haido kani ko hoi mabo karino ngasi ti thengai de thiengya bade aisu khangine aduda office ki meeting ama khudak the toksileda adu thiengya dan thiengini sese aina pari fan man se nangsu uredana ngasi no mun ni simungda losilakaduri ni as ure ai nangi phai mayam se ubadane koktum ingaw ngawi ai ko se sak tu boloi khrabro chak loiba kuire chaga dabta mangai de chai ngon magani khongkhul hamdona bane imung da sangbiro khara thubiro ko hoida nang na mo koilaw laudrasine ai thona sanglage se yeng mo monung da loidoni tawse hai kaino ngasi de khoi mong si sikchi da khoi yai me du bu halaktri jala hoi khoi yai me du halaktri ban hai o halakti male mawa ma khola ma ta te kaino ne asuk thianga si bauda mai baba hai sai bani ai khoi yai ma si yam na wajare madu mona ma thase pu bangam da dune thakli bani ma ge private college ki tolosina imungi jana thakna bane masa sing lai lai su tamai cross pu buda inausia yam na wale marai bakso yam thibanga masana su masai class matik chana su leiba mise adubu hojiki matam masidadi sen yaudana sarkar gi matik chawa thabak tawwa sidi othokpai wa leitre da mai baba yawai prem magi thabak thibada thajin gedaba sen ching adu sune ai gi da khara changki
Inau Kumar Kantagi Mapalam the like them with the Crescent. Maggie, Adam Show. Moi baba, ai khushi lai bak thi dana imite cha hai badu uba phangdare ausi mote te lang phang tor duna kana banati ai khoina tansili balan thuma se kari bukana ru kadage inau ge ngang singa se ato fasunati nangbu nungsiradi pok taba hai ba leiti ai khoina solaba khudung thiba mal hapa matamda isa sin hona bi gedaba marede angang amadi ai khoi gi sa sakna yorisu moi baba Aina matam kuinagi mamangde kalapua kalam. Nang nakari khankigadage khandana. Ai ngasi phawda lerapani. moi baba Nangi pukchel phajaba. Jibubu nungsiba ngambagi wakhal asidi. Aina mutasena thagattaba ngamthi. Yamai premi. Ishu khalibane. Magi damak masak thokpa kariguma madi toksira haidana. Magi awabase matam punmakki oina koknana. Ngasina na hogdorpase. Tan yam chare. Aigi naunu pasu. Inaunu pisu. Nangi asengba thamoi wakhal adudane. Makhoini hena soidan harawgani. moi baba Pase. Punamakse tuase. Kona nganarase. Sak tongteng chathona batawsisi. oi Ima, sawarbo. Loire. Laik pabaga amata yadre. Sam lame. Isabo. Ima ba khoi dagi hensang su. Aina pure. Ima, insa mo purok libro. Lao. Ima ni sa loire. Sa thoro se. Hoi ima. Chaba horge. Saro. Na naw shin chu sara wala ga tong khrabani. Nang na buk thana saro ko. Hoi ima. 우드기 싸우버시 콩낭니 하이는 자오람드레 미는 싸우버시 수 자오이다 콜레스키 프린시팔 내나 마나 돈도 우뚜 묵싸우이니 싸우드레네 싸우이다 아두가 릭버수 콜릭까마 구마이 하라우두 레이러버디 पैसादु खरै यामना काइरा उ हाइबसे सुग्या हेक यादब ममित्ता पैसा खरबु उरबदी मिगोंदा पिथोनिंबगे वा लैते मखोइ सिंगसे लाटप याबा मिदना उबा लाइनिने लाइ इहे थोंगाल सिबु अइखोइ थोंगाल नत्रने मानिदा अइखोइ थोंगानिदा Ais, Gietsu, Hangini, Imana, Masaya Mahalakti Haiduna, Hanglam Limal, Nungsida, Aigima Nungsibi, Nungsirani, Nangutari bro, Ai Halene, Tare. Hajaida, As, amuk taksile la ene. Taina gi, Hanubina moi tap nairing. 후란바두나 한우비기 융다쌍락 한우비나 탕마이 뿌도온다 까우락바다 후란바나 쿰락바도 마두둠 닝칭레이 아이게 농시라니나 마쿠따 마이라 빠이두나 아이부 할락바 nga이 Hang laga leiba thongne, khajik tang ilaga tam hang dok lani ye. 하 이게 아이부 아무 앙아오바 따할라바니네 Na khong phaw ba sumna thang bangam draba nonda. Aina ngawi ka hai khrabrane. 아이나 ngauge 하이드나 ngauba natiye 아이코이게 콜레스 프린시팔도 마두는 타마기 tumnagi lupa lising amakak khangbado maduda kakke hairaglibani Tupiro se, pisem to hong dokhisi. hoine aisu gyan taine Tam na ngang si ba, ang ngang sing siyam horok lani. tap nangange sirani nangdi nasa singchi honabada yamna warebo angang singbu tumkharbro Ibunga sawbudi lairik parambani. Nangi law khumbuda tabaduda phamung jangkre. Angang ani budi sarawa laga tongkhrabani. isa singi maning tungan mangamdraba mapa haibado ain 아이기 분치여세 뺀 키드레다 골레스 시다 사히 따라가 말이 망아 해나 뿌럭라바인 이차 생이 마닝 파와 통한 방am 거버맨기 프라이마리 오자만 타마다 루파리 싱다레 니판 탕나로 마땀 마시다 아인 춤나땅기 루파리 싱 아마
ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯔꯨꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯂꯛꯀꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯥꯅꯤ ꯇꯣ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯤꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯀꯨꯃꯥꯔꯀꯥꯟꯇꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯈꯩ ꯑꯃ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯟꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯈꯩ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯄꯝꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯌꯥꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯇꯣꯂꯣꯞꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤꯗ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯗꯣ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗꯧꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯐꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯍꯤ 14 ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ 이자싱이 마닝 파워 통한 방암 에메다 파스 클래스 펑버기 서티피케이트 비에다 디스팅션 펑버기 서티피케이트 마코이 마얌 칭것이 빠이두나수 제일 야우드나디 सरकार मतिक चाव थबक्ति अमत फंग नखोय बु कनार रिगार्ड तौबी कानदी हौजिकी मतमदा सर्टिफिकेट नखोय करी मत कानदी छेन बुलेबदी सरकार मतिक चाव थबक्ति सोइदर फंगने कानदी नखोय आइगोल थमई कानबले चखरो नखोय आइगोल ने थाम चखरो बाबा कइनो बाबा तो बिसिबो असुक मन यानो सर्टिफिकेट सी करिगिदे म मांगन गदौरिबनो बिजोय हौजिकी मतमदा सर्टिफिकेट करी कानडी तथो नंगसु लाइरिक तमदुना सर्टिफिकेट तारगे खंद अइना सर्टिफिकेट सिंगसि तानबदा चंखिबा मतम मांखिबा सेल थिंगदो मांगमद्रबदी सरकार की थबक तौबया मतमदो एतोक्लमैदबा इपार एमए लोइरबा मतु मतमगी चनबिना किखम थोप छनफम पुथोप ngमौदबदगी सुमनतगी प्राइवेट कॉलेज समदा लुपा इसिंग अमानी खत फंगने लेलखी मधुमक्तन ngasidi सरकारी थबक तौया मतमदो एंतोक इचासी मिरक तिलन मदि लाइरद नमुक फाव थन पिजबंगम मसीदबो सर्टिफिकेट सिंगसिना करी कारे रुखिगनी करिनो बटामो नते तौरिसिबो करिनो ngawrabramne इमा बाबाने सर्टिफिकेट सिंगसे मै थागे तौबदा आइने मुलमलिबनी करी हाइबा इमा आइ अबो कौरुगे कौसि सलोइ बंगो सिरानी आई यू ngawbu nati ai angawbu nati hौजिकी मतमदा नंग ai bigli baisa singase mabuk phaw than na pijabangam ai eme ga semo certificate pairi aru ngasigi samasa sina certificate singasibu kanara regard to bi makhoi singasi thambada upu wai chinnabani nati masi pumna mase aikhoi gi laibakta samtho haina tamlambanani laibakta tam नते पुमनमक मिलमबनी हौजिकी मतमददी सेलमु पाइरबदी एमएगी सर्टिफिकेट थोइ लुपा लाख हम पीरबदी अरैबा सर्टिफिकेट पाइरबसु सरकारी लेचरबदी सोइदर फंगनी असेंगो सर्टिफिकेट पाइबा इनदी जरा फावबा
ani chuna chawa phangdi nai Hai hai, yai ma, ngagi yai ma. Masak yamna thenglaba phawba law khongni dubu. Natte, nangbu ngawlabro. Ima nacha ngau nacha gi ningba thungdabadi pigli bana chu singa se mabuk phawa thanna pijaba ngamde nei ma Oi tamo, pumnamakto. Ima, khang matam chana isagi thabak tongnanaba. Matik chaba sen puthokpa ngamdabadagi isagi ningba kairiba. Ibungo, nangna sangsar sida hinglamba thoklabadi. Isa yai magi ngasigi ningba kairiba se. Oiram loidabani. Ima. tokpiro ima nacha gi damakta ima di mit no balai nacha gi mang makta ima gi milu digi pirang chintharakpa nacha yengba ngam loi nei ma ima na ngasai nacha ba hanglammi haibadubu inau singna kari kari hairibage ma Ibungo, makoide sen paibanina yum chauna mathak makha sadokke magi asengba lamdo piro asin madugi damaktani imana nangbu ngairamli phare nei ma makhoi gi saningba yum mado saro haibi maning thunggadaba leirabadi ai gi saruk tusu pithok pikhro nei ma nate ima ibungo mado khak yar nangi saruk tu pithokraga pigli weisu sigasina kadaida muk leirugani maduni ma aina haijari besisu babungna thamiramba magi saruk singasida adom sajasanu hairi tumi layu mama maha ai gi rem khaki nau ma gi aningba pambado tawjasan madumoksu takpiganuda aina moita moyagi mayukta lei haina slobigano makoidi forest officer paisa yam thokraba aduga aikhoine isa isu yokpa yam mama panbagi asuk waraba matamsida aikhoigi damaktani haiduna kanana mateng pambirakpa yawkhrabagine nungsirane karigi migi mateng pamlibno miyoi bai khoidi thammu tham biklaba jiba kayasu machinja pu khunba hirabadi marom dom naiba nang suri banatra nang karigi wagani ai khongangi machi amada chatlaga nang ngai sangduna hingnaba honaruba tabad nate mado khak oibiyaro ai leiringai matamsida karigi isana mafumase thadokuna chatkani ima hayengmak nayamaga unaru napana thanunibe inkholase nakhoi ahum chap manana yengan ima tamo chaw amuk unabirugan matha sanab ichile nawa khoi ahum khak pokpada pukchen khojen tinade haibado nacha pamjiti inawgi apamado tawjasanu ima imagi yaima isagi pukchen ima khang napa leiringaida isagi thabaki interview da soidana naba paisa khara pinaba langduna thamjaga adubu nanawo tombasina mapalamda lairik tamba chatkani haiduna namduna pukhibadagi isagi thabakto khalogdaban isagi thamoide khare pabung inawgi soiba yade thamoi tingna haikhiba ima ngasi phawba kaudi chalo chai sing chadana pathajaru imana phananaba punamak chillage ima Ima, yum sananaba posai loina laisinduna leire. Sananaba mistri singshu hainaba loire. Inkon gi wafam dubu kai hainarage ima. ngaikho aine mayamba singsiga khanaraga nakhai ama singdokhige aduga ne tapne hek sar Kadaidano da ima. Yum sababu tarai ukka wakanga sagada basunate. Nong manini sida hekta loiba yabasunate. Adugi sumathakta atona tang haibasidi ahalla manga leiminaribanina mayamdagi siaramadi hena lawba tabani nupi masa nakhoishu munna muktadi khal natai yai mase matik chana mahai masing haijaraban adubu marai wak thibadagi sarkar gi torop chaba thabak amatta phangawdredana nakhoidine hojik mak piklabasu saurabasu sarkar gi torop khara phangdana nasa singase semangamidana nasi yai masina subu yaba yadaba asuk areng khangdana sujanomjarabasu masa singase nongmata phawu mabuk thanna pijaba ngamdri masidabu magi kharadang khandaba yaribro Ima, hojiki matamda mado khanma yaba matam natre. Tolop saba sadaba imana ubi pham thokte soro ahallama oina masa masu singda magi pham thokpado sap manana phanghingadabani. Lairaba mabu ina khunba tarana sogat pangamde haiba shastragi wa lei
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯋꯥꯏꯀꯨꯞ ꯄꯨꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯩꯍꯩꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅꯇꯩ ꯌꯥꯏꯃꯁꯦ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯏꯃꯁꯦ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯏꯅꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯍꯣ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯅꯆꯥꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯔꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕ 이마는 ನಂಗೆ ꯌꯨꯝ 사가노 하이버수 낫디 나양버싱시가 아무땅 카나키시 하이버던 그리노 바봉가 담비르면 러인 고쳐오시다 아이게 펑펑 도바 지하 야우드브로 호 야우드레 예 낭기 똘롭 사버니 낭가 톡바 떡자 크로이 똘롭 사다바 이때 야이마기 마사싱지 셈나나바네 삼파티 싱세 뿔라삐니 예 아이 이 야마 사갈라 이거 융가시 마이 로인 타도 마가 폭하고 들어잡히니 나티 그리기노 하이버니 아이는 돌로 파지장 자자바시다 이마 포경은 아시아미 양 실리버시고 아톰바 마코이 바이는 돌로 자가노 하이브로 아톰바 능 먹나 아dom나 칼라바니다고 머라이벅 티르바나 얌바세 낭기다막 얌나 칸자bat 이마기 뽕닝다네 나찐 나나우나 코이 아홈부 아마나 아마부 한타나 옌바미 옌 칵라이키데 나찐 나나우나 코이 아홈나 농시나나 라이바도 우라가 이마나 뺀자리바니네 아두부네 나 코이나 라이라바나 얌바시기 까리마타 칼라로이 하이바디 이마 칸드레 낭기 바봉나 타남리베 인콜라세 낭기 수사룩 야우리바니 까리가 통로이다게 따우바따부 낭기 바봉 라이따바니나 낭 따모사우나 아한니 카나바나 좀이 하이바타니 이만 파레 이만에 낭 따모사우가 아묵다 우나루키게 무이타모 이따이한가 따나라가 아이코이 인콜 사룩시수 이따이야이마다 똘롭 사다바니 하이다나 피토키시 하라바디 야비루누코 하우지키 마tamda yum mama sangoi ma saba lamda lupa la kaya pigi haibase khangbiraba natru 서로더니 하이시 와이브니 아이코이 타야마시 크라디 와리니 다모소가 이게나 크라 잉신비드라바디 마학 힝바디 얌나 와라니 kaino haibiribasibo migi awaba yenglaga nasa singidi karimta khallaro hariro mioi babu kanana tamba ngamgani karigumba nangna phatta nangda thokiba thoklabadi nasa singa siga aiga use oyadongna koi pai duna hingba yagadro 호이니 아두부디 쭈미니 미오이베기 분시 하이버시 ngасina ningthau hayengna sakni boina punsi lenkiba kanana su tambang amana te hariba aduna ne aikoi gi syar laudaba yade adugi su mathakta aikoi gi maga leiminari banina imagi syar laudaba yade mikupna hum singbiyo pangthabira kanuko imagi mit leise aikoi gi saruk thanggadaba mande gari madu be hekta yabo ai thawaina hingningaida babunga thambira ma lo inkolase ai saruk chegaidro logudabani adune moitamo wakalado hongbira kanuko nasa singitungi kalloba ai ase chingdagi hauna lupa humpu piba khudeng ama porakpada lupa marifu marshal loba ngamliba forest officer ni ne forest officer moitamo sangoma mata semjarukige 이붕어 싸우바 이마 딸아 이마 통째 먹다 항우네 항자라게 이마 딸이 왜는 뭐 나 사도기 또 누워야 돼 이마가 이만해네 이마 그리기노 팅미 행시다 그리 구동티비 여러보기 말하시다 판비요 하이 까리슈 구동티베 야우디
Nakhoiga karigumba matana ningdana ima sumna sum lakpan Oh, nasangam de haido phamung de hek pothajaruro yani da ima. Khanghdana kokse uru ngauriba. ye Aujipudi mai babana guli ma pijabadagi kharati phare. imana laibase nang pabungna lairingai matamda thanamliba lau inkhol singase nakhoigi syar khaidokramde nakhoigi larik laisu tamnaba hotnaringai matam maduda imana khanki nakhoidabu matik chaba thabak amamam tang tawjadana migi mirak tinba ngamjarabadi haidana ishorgi kirpadagi nakhoi ani amadi sarkargi thabak amamam phangjaredana nanau yai masidang maraibak thihore adugisu mathakta nupi oibi aikhoina mapuroiba lairingaida akhanga hei saduna khut thingjinba haibase chanarakte wakhan thenbi haigadra nupi oibi singda yaujarakpa gun adunara suthek mari langdai mari na koiwa wakhal amada nama aibusu napabungna lottuna thambira Ima, nupi oibi singna asonba khanthaudabadagi phongdoke khanna phumduna adumak thamlaki ima. Aikhoi bibi singna mapuroi belairingaida awar pa matta leirdabung khanduna tungyoiba wakhal amata khalaude. Nupa oiba singdagi khanghoba yaba hangaudana siroi narodabung khalubadagi imana ningamdabagi maisa ase phanglibani. premi Mase ima khaki nate nupi khuding makini. imauna haiba sume pumna mase imana larik laisu matik chana hayaudabadagi thokhiba ngakta yengoi nakhoidi hojik matamgi larik laisu hairabani afaba thabakti nupi haiba nipa haiba leite ngasi hayeng khak yaithokloidabani Ima, aduna nei bungo 하비마 imana miron taringai sida nasin nanau nakhoi ahungi nakhai ama sengdongningi nakhoi ahungi ahal haibadudi nangna thokledo wafam ase nangna phananaba punamak siluko 이마의 와시 농알아가 있는 찍나 가는 수야분 아속 팅을 간치다보 파레마 나티 마땅히다 이마의 와신바 깨끼 톡배어래 나사라 시행모도 핵뜻한 비어이마 chumi bungo nanau tombaga nanau nupigana makhoigi yumsani aduna makhoigi nakhai ama sengnaba pame 아두보 와펌시다 이마다 뭐꼭 산다수 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯃꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ nanau yaimado ima unarure bungo nanaugi khanbada ima thawai yamna nungaite 이마 madi makhoigi aningba apamadu tawjasanu khungangi masi amada hongkhrage hayo imagi wakhandadine nakhoidi pharabasu phatrabasu sarkargi tolok khara lakpan thoidongna awat apa leramgani haiba imana thajade nanau yaimagidine magi private college ki tolok khara sina masa ahumdo mi oinanaba sembadi lairadana nongmagi sara ani phauba mabuk thanna charamgani haiba ima thajade imana khanbadadine nanau sigi khajik tang yengbisira haidana imana khanban adubune nanau nupaga nanau nupiga sidi makhoigi phangpham thokpado phangdaba yade haidana ima leifam sapam khangrei bungo aduna ni bungo punamase nangna ahan pumnamak nangna phananaba siluko 이마 와펌시 ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯛꯁꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯗ 이마 ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯒꯗꯒꯦ 이마ꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯣꯟꯅꯤ 이마ꯅ ꯁꯤꯃ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕꯔꯅꯦ 이마 nungsida isagi wase tabada ibungo imana haigadaba haibabu nanau yai masi maraibuk thiri nakhoina khara yengsingbiuko imana lairabi oibadagi isasi kari su mateng piba ngamta ayese mama ama oibada matik chadrabani ne ima ibungo 이마 그리기ꯗꯃꯛꯇꯅ 이마ꯅ ꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯟꯊꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ
miyoibagi punsi haibasidi lairabana kanana ina khunbana kanana ina hu yaibabu karigi lair haludagi mayam sigi manungda kwaidagi hena lairibadi ma athe kana sunati nasa hainine sangsara sida mamitta machaw phangraba ingodagi hena tonbasi kanamuk leram khigadagi nema Sanalo pana kay daw ni. Masyadong hena thoy bagun laitre haibado. Nasahing wanda thoy ma. Moy baba. Naman siya. Imagining batong na basimbiyo. Miyoy na poglabay ko na. Mama ang pagipiyan na masira ito ba haibase. Ay ko ito ni. Nungsida. Imaw giwasi tabada. Imaw gumna puksin pajabi ngakta oirabadabu. Imana karigi waru badage Ima nangdine pumna makki mama oibada matik chabe pumna mase nang nasi ko na kon biduna punsin nung sang na pala uko pumnama ima ki thaujane nupi masa imana pokpadagi dharma kaijaraktabi mama makta oirabadi ishona thaujan biba oishan Parema imana nungaitriba ningba thungdiba punamasa nasana phananaba pumnamak silage ma Pare adudine ima amuk chatlage ko Parema Ima Isi Ima na kay hairambage Kay tawri now. Imana di. Kay sa tayo ba hiram din na? Karino ne tawrisibo Ngasidi hayang lakani Imana di Itayan su itayay masu loyna unagani haibadubo Hawjik pawba unabidri boyda Nahan numidang budi. Pabong na thambiramba sampati singse masin manaw makoy hungi yenthoknarani itay hanga unani haina budi haifel hairambani. Karino ne imasibo Ahalo silakbagi peng chorbar kaino Karigi ahum thokna yengadawribana Masin manaw hungi mathakta imagi siyaramadi karigumba siba naba thoklaga deba karma sonanaba adugi sumathakta hauji hinglinga sida imagi chana thaknanaba seba tawningnaba siyaramadi thongadabani madushu imaga leminariba seba tawriba deba karma soliba mi aduna phanghaugadabani masibu jagat ki sanabi natrabarani isi aima Inaw. Madu jagat ki sanabina phana sumlabasu Pajanaba masin manaw gi maraktadi kaisu leba wa natte karigino imagi saru amuk thungnudrabasu hauji inawna imabu seba tawbiri inawna ware hairabasu isi hal leiri aisu leirina karigumba chiba naba deba karama tholoklabasu masin manaw makoi ahum leiri basina khara puthoknaraga sonbada kaisu kaide isi aima mado mama ngegi phaijong khongdai selingegi wanida Hawjiki matamdadi tawpham thokpa phangpham thokpa pumnamak nakai sengna tawnagadabani hayeng matam aduda ama khangde tawpham thokpa niyamdo matam saringaida tawhugadabani kanana khangni kanagumba amana aidi laire karigumba amatta puthokningai leite haraklabada dali panba yaba natti haijariba inawgi wasidi isilinaw ikhoi ahum leiribasida aina khwaidigi laire hayeng matam aduda karigumbi amata puthorokpa ngamloi haibagi wanine inaw hoi isilinaw ikhoi ahum leiribasidagidi aina khwaidigi laire adubu mayamna puthoknaba sangdo madumak puthokpa ngamdrabasu aisu imagidamakta karino ngamba kharadi kasagani adune isi yaiba hoigumbana angamba katkani haraklabadabu karino tawdorisibo adunane imagi sar thungdaba yade madusu hauji imagi seba tawriba hauji makonariba aikhoida pangadabani hayeng siraklaba matamda isi yaima hoidi laithokiba ya aikhoidi chenba yaroi haijariba inawna ngasai makhai nganglibasidi inawna siarani phangningbagi wanidana phangba tabani inaw pabung leitaba matung asakhoirabasibu imagi ne kanana bhanni yengba yaubiribage madudi inawgi dikarisu awala pa leite imagi seba ningthina tawramgani khanduna isam chamna leithoknaba ngatani isi aima ahalo silaklabadine anganga sapa
माने है बदुनी इमा की भार पूरी बसे तराई तराई न कदी खनबीरुनु हो अदु ओइरगना इनाव न वारे हारबनिना इमा से आइना मुक सेवा तौबा हाइबदुनी ए इसी आई मगी वासिदी माल सांगे न बदा दबन फंकी गदौरे हाइदना हौजिते योंनिंग लपगी वानिने इनाव अदुमनदी खनगनो इमा से करिगुंबा आइना सेवा तौबा तारबसु अखोई फंफम तोप अदुदगी करिगुंबा मसेट अमा फावबा हेन्ना लौजरो तौबा तबु आइना लाइरबी ओइरुबना इमा से अदु हांना थुम हाउ बिजबदी ngamloi अखोइना सारे सामिनबा हेले हेनमिनबा हाइबदुनी इस अदुमना का या पोनते द इसी आइमा सही हुंबुद्रा मरपु सुदिलबा कानसिदा साबा थकपा वायुं साद्रबदी सही तरा पुंसिगदबदा सही अनिदा लोइसिन हनगी हाइबिरिब्रो इनाव मियोइबदी पिजबा ngakta पेनबा नते जगत की ईश्वर फावबा मथमोय सेंगदबा मिना सनाना समु मकोक मुसावना कल्लबसु हन्ना येंबिदे मथमोय सेंगबा वैष्णव अमना इसिंग खुजोक अमा लैमना अमा कटबा मदुना हेना पेनबी हाइबनी हौजिकि साइंस ना असि यौना सावखलबा मतम असिदा अदुगुम्बा प्रमाण पांथैनागा काना पोनतेदा सरी होइना तत्लबदा लाइनिंगबा चंग पोनतेदा वाकोय सुदना कानदे इसी आइमा कासे हयेंदि मिस्त्री लागलानी युम हाइबसे सारिङैदा उका वाकंदा साबा याबा नत्ति हाइजरिबा सारिङैदा खरा मवोंग ताना साजनिंगबदो अदुनने होंदो होंजिन तौब्रा पोस्टै सिंसे थाइजिनब्रा मदि तौबा ताइए इनाव नुमिथा होइना जाबा मक्सनते इमा खोय इतै हल खोइनासु तंगदांबा मदि सोइदना तौरक्लनी अदुगा साबा हबुना फरोइद्रो ngasi hayeng aiba matam natre मिस्त्री सिंधो थबा याम चिनखरपोने हयेक सोइबदने अतोप मदा साबा हेक होन खगदबा मसीदा मांगदगदौरिबसे इसी याय मद नतिये अखोइददे अइगिदे हौदबा यादे पोसे सिंसे होंदोकपिरो हाइजरिबसनी इनाव युवासिदी हेक्ता कन ममंग लोइनाना तौदबा यादे हाइबनिने अदुदि नाव आइदे हौजिकति पोचै सिंजे होंदोकपा ngamखिरो नते याय मसु हलक्जे इनाव अखोइना लेरिबसिसु पाबुंगना लेरिङै मतमदा अखोइदा पिबिरमदुना लेबने इनाउदगी नमदुना लेखिबा मक्ति नत्तेदा नंगी वासिदी अखोइना युम अमा कंसागी तौबदा तलक्तुना सहनिंगदबगी वानिने मदु ओरबदेबा नम थेक्तुना सागनी नंगना करिदबा ngamdoino इनाउ सुमना ngangnasi नंग मा हाइबा लमसत बेभार याउदबा आयेसे नंगी नखागे ngang natte नखोइगी थक्सी खासी नाइदबदो लाइरे हाइदुना इंगोंददि तौरकनो लेकाइसिगी मिसिंगसिना तारगा इनाउ नुपासिना वरक्तबा मानखिने करी आई बुनुपाना वरक्तबा काय मोइतामो अंका थौराउ लावो हाइ सेंगदा तारो लाव हाइबा लाइरे सुदना बेसिनाने आइखोइगी युमा मखक साजगे तौबसे थुगाइगे दौरिये कइदौरगे करी मुक तौनारे मोइतामो आइना हयेंग मिस्त्री लाकदौरे पोसे सिंसे खजिकता होंगोपि हाइजरुबदने नुपी नंगम्बा धामुरासने इंसिंदुना हाइदबो इरंगनी हाइदनने लाइरे सुदना बेसिना हाइबने करिनो नै तैमा आई युम मतंग साजगेना तौबसिदा इतै मखोइना असम कलक पिबिसिबो करिगिनो अखोइ तामु याइदि मना ओइना हाइबदा याखिदबसु लै इतै मलापदगी खबै खरा सादुना अखोइ तामु याइसे पुंगाव ngorba मसिदबु नुपी खुदोमिदा चलिबसिबो आइरो नतगा अखोइ तामु याइरो इतै मगी बुंगो वाफमदुदि आइदि हाइखिबा लैते चुमनगी इमा खोइ इतै हल खोइ लैरि मखोइगी पक्तांग मतुंगिना चथसि हाइखिबा खक्तनि इस हौजिकते युम साबा यारोय नंगना वदा पासादना इनाउनि पासे नुपीगी खुदोमिदा ओरु लैरि हाइखिबदुदि हौजिकता फबा मुक साबिरि बोइरे इतैमा नुपीना थोइन हेना ओला पा साबियकन अइना हयेंगसि इमा तामोचौ तामोयागी वा यावद्रबसु नमनुना युम छागन मसिदा इतैमना कै तौबा ngomgodoy नखोइगी सेकी फबा सिलौइदो पोचै सिगसि अइना लोय लंखाइगनि हाय अतोंबा करिगिनो नंगा अदु कन्ना लाव खोंलिदुबो इमा पुनमक्सि इमा थोन मातनि करिनोने अइना नहाना मंगजौननि इमा हाइखबा नत्रो ngasi phawda imana ahal moina lekhai tabidabna mina sukthina ngangi banatro हाय मौयाइमा नखोइबो करी हाइनरिनो इमा करिसु थैदोकपा काय हाइनबा नते इनाउ इबेमसिना हयेंदगी युम साबा हौरनी पोसे सिंजे होंदोकलो हाइबदुदा अइना सुमनगी इमा खोइ इतै है खोइ लेरि मखोइगी वा मा तारगा साउ हाइरुबा खक्तनि अदुदा इनाउ इबेमसिना अइबु मखागे अंगांगुमना नंग मा हाइना सिजिनदुना इनाउ नुपासिदा सेरान तुरान तमसिलिबनी इमा इमाइ बेमा ngami da ko mi singse
Ima, isi yai manane. Hautikta yum saba yaroi. Ai khoi ka sokpa yaroi na hairiba. Aduga ne ima. Ima phawbane ngasidagi isi yai mana yoglani haibani. Ima bu yokpa thakpagi matangda paukthangnabaduda ima de akhoi pumnamakki guruni inaw na warabasu akhoi na muk seba tawba yai haijeruba khaktani Phare phare. Ima yolaga man chang phangani khalabanina nga thongda pijaduna phajana seba tawbiyo. Ngai khone tumba. Nang tamo yai su laite. Nang tamo chaglalaga nakhoi gi tang taba ma khanaraga nakhoi gi tawpham thokpodo taw kanana su thingloine. Tawba tabu imana haibadi. Miyoibadi use oyagumna usa amadagi usa amada pairaga hongbugu koi hongba yaba nate. Nena tana munna muktang khanaraga tawne. Khange. Munna khanrabsu yar. Ima de sukkoibasi tamoyagi khanurta lakpani. Ngasi su ima gi seba tawgani haidana. Ngasi dagi hona seba do mapung phal tawhonbiro. Mage tomba karamba mamana masa singbu sini hena nungsiba sini hena laithokpa kanabu yaurunggadagi imagi thamoidasu nakhoi ahumbu chap manana nungsi tawbatabu nayamba yai mase nakhoi ahumdagi mana maraibak thi nachinna naw nakhoi anina nayamba yai masigi kharadang khanbiyu haibatani iman Ngamdre aidi ngamdre imana nungsiba tamoyaida piningma khuni opiro maduda yar ngasi dagi aidi imagi nacha natte hena kham Koi tamo. Asi yung namo sana da mama pham masira laidara. Pungning laitana. Nena tana haibado. Laiba phangnaro. Sarabasu sajabasu. Miwa masa tara da mama pham mamada. Hongdo siba. Ibema nakhoi na karigi damakta mafam amada mu hongdo ugadagi napana thanamliba ingkholase nakhoi gi su chap chaba share yauriban imung manung masin manaw haibasidi apha phata arai lata khanaduna masin manaw oibagi nungsinabagi premdo kahen ningdabadagi imana sumna da haibatan Khangi ai loy khang ai gi sausu kaisu tamoya de loy pikro masina tro imana pali basibo nipa masa karigi none nangna imabu aduk lana khalidubo nasin nanawni nakhoi masin nungsinabagi premdo kahen ningdabadagi sumna da imana haibatan napaduna leijaram labadine pumna mase amatta kairam loidaban napa leitabadagi imabu nakhoina apangbini kari su khangdabini khanduna hairuba khuding aranba tahalledana Ima, karigino imana thawai nuai tara leramlibadi. yaima ima kari su tawdeda imana ne ahallama oina nachinna naw nakhoi ahumbu tung koina nungsi chanana lemina honaba nanaw singda hairamliba Imana ikhoi tolop sabani. Baba yai di tolop sade. Ikhoi ki sampati se. Baba yai da punna pire se na. Imana hairiba. Kari wano ima. Inaw singi sarukti aidi karigi laurugan. Lairaba inak khunba haibadudi. Isorgi nongdam. Aigi su laibakta tamba amadi soidana leramkhigani. Man chang sampati haibasidi. Sibada pukhiba kanasu yauba nati. Hinglingai matami khari wani ni ma. Nachana pamdabani. Isilinaw akhoi ahumna matam khara hinglingai sida nungsi sanana laiminaba tutat imana takpiribado nachaba nungsibadagi adubu mado nacha yaba ngamjaru inawi kanagadaba lairabadi aigi saruktu su pithokkhibada nacha karisu chingadine ima imagi yaima imo ibema yumma panbada nupigi thaudang yamna sawi imung maduda lairiba mi khudingmapu miyamna bebhar tawhanbasu nupi masin manaw sing kaina hanbasu nupi Yungi mongna sikhona khondana amagi wakhan munna khanglaga nganglaba chalaba tada imung ado shanti phanggadoriba hojikti ne nayamba suna tai masula pumnamak phananaba khanarasiko Hai ngasidi inaw singso imasu punna leibiramledana tanam chare mau yaimadi kadom chakra imung daga leradi ongda tholo hai Inausa. Hojekti akhoi pumnamakki thak thongba pabung su leikhidrabnina imana tanadi nakhoi pumnamaktigidi aina hanna haibada oireda aduna yamana hairiba famsing ase nakhoi pumnamakna siyaba tai aduga imasu aigi wafamsida yabiyu yengoi nausa ngasi babana thambiramliba sampati sing ase aina tangkhai ani thona yenarabane amana inawa tombada aduga amaduna yaima nangonda palabane se tomba
nangi patana sida leres. Yaima, se. Nangina sida leres. Sene, lokshilune. Tamo, karino tamo na tawbiri basibu. Isilina wa khoy hum laibada. Tamo gi sarukti yaudana. Khoy ani di yembiri basibu. Karigino tamo. Yaima, nayamana kumdingayda itay mahayga taro. Jaga sangsarda, nayamaga natay magadagi hena laibag tibabu. Kanama mong layramgadagi. Mansang sampati haibadudi, talaga pangbaya, layraga su pangbaya. Sastra na sumnahari, miyay bagay tuibalandi, masani hayna. Imitay sa hudrabay ko na, ato pa sampati gidamag kahika na ribagay. Nungsida, imawgi wasi tabada. Nasin nanaw na koy ahumda, na koy ani na ahan sadana, makoy bunong sibiribase. Masidi, jagat sangsar sinatamjaningay. Itay ma, ima saklabi, karigi tay ma na pungning nung sibiriban. Ngasidi, nanaw na tamoy siyang na, itay ma madi tamo sa ugi mapamda, karigi ba matang hanggat saki. Masita di yabi yun tamo sa u. Tamo, itay ma na matsalay ti haywagi, karigi sing naribyan. Ayigi sa sing asi, tamo gi na tsamang ni kaya na, kami bang amloroy tara. Yaima, hayo, inaw na haibadabo, yaman yaro dabo kaile. Hayo, inaw kaya pamu kude mo yamo yung pamda siyang na hayo. Tobo yaima. Iyambagi sampati kita magtawarabadi. Nang karisu kalon. Natay magayagate. Hayang ahalo sila na pumatam madada. Imit sida, isa haibadadi upo pangdabanina. Kanano sa sabatong nabalayo. Matam madada. Inaw sing na nayambani, natay mani kandana, mateng pambiyo. Madukaktani yaman na kwedigi pambo. Tamo, itay ma na matsalay ti haywagi, karigi sing naribyan. Ayigi sa sing asi. Tamo gi na tsamang ni kaya na, kami bang amloroy tara. Yaima, nangin na sabu, kahigi sana ti hay na kangadori ba no? Makusyo igi sa ngaktani. Itay ma, ayigi ti, isa no pa ani, nupi aman. Ayigi sa no pa hanse, nga sidagi ti. Itay magi garbadagi, hektar po na tsamang ni kana, lokshen miyo na itay ma. Nanaw, lagtuplak ko'y layta na, hamoy siya nagkatsari na itay ma. Itay magibungo. Matam ko'y nagi mamahangdagi. Itay man na pungdo pangamdraba pambado. Ngasidi inaw na pungdo le. Itay ma, pili ngasidi. Inawsa, ngasidi, iyamba hay ni ngay layta na nuway. Natay man na matam pumbada, mamita machaw wapangdana. Awawa wakanta na mapun silalak. Kasidi inaw na natay magining mapum na magtungan bineta na. Inawsa, iyamba nuway. Iyamba hay ni ngay layta na nuway inawsa. Ipagi bungo, law. Nga sidagi ti. Mang dalil iba halani se, nang buhek pokpi ba, ima pabung ni kangadap. Karigumba, nang nawakala se, hek lalak pada. Napaay mo hatpa, papugadam ni ko'y pagi bungo. Baba na takti ba yatang dumak, kunci juba kaujero. Ima, baba chow, nasabong asidagi apo ko na jani ka na lokshin biyu ko. Ima gibungo. Law, ima konki. Matam ko'y namasan, mamahabunong siina. Ima ay nakaubado. Tawa pang nagtrabado. Ngasi sana, ima ay nakaubasi talaga. Ima po pangiling batong Imagi bungo, nang namatamsok pada. Asing mamamapagi prema do, kaya na sa labatada. Iso na nang bu, tongjan bigadori ba ni? Nang matampong bada, mamamapa na haiba inba masahay ba do? Uyak ka ba ni ko ibungo? Ima, madumak nasana pang tupangamba. Iso na tugyan ibang ngamba ojagi. Ima, tamoso, nanaw na wakan tenmana, sibada supuba yaroy da walan tungkargi damakta. Maman na haydraba, laybada panglaroy da waichin inawi nung sinawagi maribu, tadatki hayda kalun. Ima, tamoso, tamoyay, turengi siya na hanggat na siya da bagam. Panglaman na nawbo nung sibibagi maman na haydraba taujala siya usabada. Panglaman na nawgi matam ko'y na tumnuro wakal tamoyase. Hojik tamikap to, tamoyay. Nanawdi tawiman khangdraba saanine sa ngasida tamoyay na nanaw bunong sibikiba singado matang ningsinglakle nanawgi pangmadagi kanta hodraba wakal singado amuk tading akpiyuko tamoyay itayma ima saklabi nanaw na kanta hodraba mikupta itaymagi mapamda haydraba wahay kaya sijinak
ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃ? ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯗ ꯉꯥꯡ, ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯅꯥꯎꯁꯦ ꯑꯇꯣꯜ ꯑꯇꯥꯡꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯛꯄꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯍꯦ ꯇꯣꯝꯕ. Ima, panglabi, wakal leitrab, mayamdagi tongana tarabi ay nasanik ka na ngapiheroidrani, Ima. Ima, apang binasan, matamgi itak irang na taurubad. Ima ginapamda, natabawakal kaya kalu. Ngasidi, matagtong mamayambasing makataba manaw nung sibagi itya. Puksil pazarabi semsingi wakal tamoy si ubad nasya. Mikup amapauba lepangam silagre Ima. Ay kung puksil pik wakal lay tabesi. Nasigi sangsara sida kaya suram kigadag. Panglabi wakal laitra mayamdagi tonga na tarabi ay nasanik ka na ngapiharoidrane Ima. Isiyay nanaw na apang bigi alay tabi oy ba hayay de kangdan langjak kibairal bomba ngapiyo ko isiyay Inaw, isi kay susawde. Isi ni hena pamjabadi. Pabung na pambiramba matungin. Isi linaw ay kuy pumnamak mama magigarhadagi taminarakpag. Nung si sana nalaymin na ba do? Maduni ni hey naw. Ima, nasili na sa hagining bapom na magtung siya rin. Nasidagi isilinaw ay kuy ginong si isi alase. Punsi chupa kang daba oyasan. Inaw si ginong si daba. Siyang laba pugsin. Nasagi Hanglaba Thamoi siya. May sinbin. Nasidagi isilinaw ay kuy ginong si isi alase. Punsi chupa kang daba oyasan.